Bonjour à tous et à toutes. Alors, ce soir, je vais vous interpréter une chanson. Je vais chanter et tout. Pas tous les jours que je fais ça. Ah, voilà, j'espère que ça sera déjà. C'est une musique que tout le monde connaît plus ou moins. Pistol shot swings out in the barroom night. Hands a party Valentine from the upper hall. She sees a bartender in a pool of blood. Cries out, my coffee, give him all. Here comes the story of the hurricane. And the authorities came to blame for something that they never done. In prison cells, but at one time he could have been the champion of the world. Etc. Voilà, j'espère que ça vous a plu. Et puis on checkera un petit peu du Bob Dylan sur YouTube. Voilà. En tout cas, c'est juste pour le plaisir. Voilà, ciao. Bye bye.